sejahtera buat kita semua. Kembali kita melaksanakan PA Morianta i rumahta masing-masing. Tapi sebelum kita melaksanakan PA Morianta, kita berdoa terlebih dahulu. Kami bersyukur dan berterima kasih, Tuhan, buat napas kehidupan yang selalu Engkau berikan kepada kami. Terlebih, Tuhan masih memberikan waktu kepada kami buat kami melaksanakan PA Moria kami. Biarlah, Tuhan, walaupun kami tidak bertatapan muka satu dengan yang lain, tetapi kami tetap melakukan PA Moria kami untuk kami membahas sebagian dari firman-Mu. Biarlah, Tuhan, sebagian dari firman-Mu dapat kami jadikan pedoman di dalam kehidupan kami sehari-hari. Ajari kami, Bapa, memakaikan firman-Mu sesuai dengan kehendak-Mu. Ini doa permohonan kami, Bapa. Kami berdoa dengan perantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Bahan si man ogen i bas PA Morianta wari si sendah ibuat i bas Heber 13 ayat 4 seh 5. Kerinalah kam ngergaken perjabun, kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli, bage pe si erluah-luah. I bas geluhndu, ola kam merangap nandangi duit. Ermengkallah atendu asa si lit i bas kam. Sabap nina Dibata, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." I bas temanta wari enda, jaga kebadian perjabun. Lit dua tujunna, sada, meteh maka ngena ate Dibata kalak si ngergaken perjabun dingen ngukum kalak si erluah-luah. Dua, jaga hubungen si tetap badia ras perbulangen. Sitik kuturiken penggejapenku, adi kita ngerana soal perjabun ataupun pernikahan, kita kembali lagi mengingat seperti anak sekolah, di mana anak sekolah selalu belajar. Di dalam hubungan pernikahan juga, atau di dalam rumah tangga juga, kita selalu belajar, belajar, dan belajar. Kenapa kita harus selalu belajar dan belajar? Karena di setiap hubungan pernikahan selalu ada masalah. Baik itu masalah ekonomi, keluarga, dan yang sering kita dengar lagi, yang paling booming-boomingnya untuk saat ini, orang ketiga, ataupun bisa disebut pelakor. Di dalam hubungan rumah tangga, ada juga dua sifat perjabun yang negatif, yaitu satu, poligami. Poligami sudah kita ketahui bersama, yang artinya seorang suami memiliki lebih dari satu seorang istri. Dan poliandri, seorang istri memiliki lebih dari satu seorang suami. Tetapi selaku kita kalak Kristen, Tuhan tidak menyukai hal itu. Tuhan hanya menyukai kita menikah sekali seumur hidup. Yang hanya bisa menyirangkan kita, memisahkan kita, hanya dengan kematian. Di sini tema kita jaga kebadian perjabun. Bagaimana kita menjaga kebadian perjabun kita? Terlebih dahulu kita harus mengingat bahwasannya Tuhan yang menyatukan kita, dan harus kita ingat juga agar kebadian perjabunta selalu badia, kita telah mengucapkan janji suci di hadapan Tuhan yang bunyinya, "Setia i bas paksa senang ntah pe susah, setia i bas paksa sehat ntah pe sakit, setia i bas paksa meriah ukur ntah pe erceda ate. Jadi kalau kita ingat, kita flashback kembali ke belakang, kita ingat bahwasannya Tuhan yang telah menyatukan kita, dan kita ingat lagi janji suci kita. Mudah-mudahan kita selalu harmonis hubungan rumah tangga kita. Walaupun kita ketahui setiap hubungan rumah tangga pasti selalu ada masalah. Tetapi mari kita pupuk lagi pernikahan kita dengan rasa saling sayang. Kita ajak Tuhan ikut campur di dalam hubungan rumah tangga kita, agar hubungan rumah tangga kita terjaga keabadiannya. Ada satu kutipan lagu yang pernah saya dengar, begini bunyinya. Ula kal kita rubat-rubat turang, rubat gelah nambah tengtengna. Ula kal kita sitoganen turang, sitoganen gelah nambah jorena. Dari situ bisa kita kutip satu makna yang sangat berarti. Walaupun di dalam hubungan berumah tangga selalu ada pertengkaran, ada perselisihan, tapi ingatlah bahwasannya pertengkaran atau perselisihan itu membuat hidup kita, membuat hidup pernikahan kita menjadi yang lebih baik. Lewat tema Moria kita hari ini, jaga kebadian perjabunta, biarlah Tuhan yang memberkati setiap rumah tangga kita masing-masing. Bujur. Iya, bujur. Moria si ikelengi Tuhan, adina kita ngerana kerna perjabun, mulai ibenaken i bas Pustaka Si Badia, i bas Kejadin, kerna Adam ras Hawa, enggo iceritaken i je kerna keterlibatan Tuhan. Jadi, adina siterusken seh asa genduari, kai si erbahanca maka banci ngasup kita njaga kebadian perjabunta, e me adi kita melibatkan Tuhan i bas kegeluhen perjabunta. Melala kal persoalen-persoalen ndai enggo isingetken Morianta, hal-hal si erbahanca banci terjadi perubaten di tengah-tengah keluarga, banci soal ekonomi, banci soal kesehatan daging kula, kesehatan psikis bage pe kesehatan jasmani. Banci ka pe mengenai persoalen ndai ikataken pihak-pihak ketiga, keempat, kelima, dan yang lain-lainnya. Artina, adina kita nggit, kai pe banci jadi persoalen i tengah-tengah kegeluhen perjabunta. Biasana kal, sada persoalen si mbelin berawal dari persoalen yang sangat kecil. Adina situlihken ku bas kegeluhen perjabunta, pasti megati kita ersoal ntah pe rubati, benaken ndai i bas hal-hal si kitik nge. Dungna enggo mbelin. Kita harus sadar perbedaan sifat antara dilaki ras diberu. Diberu kita enda, Moria enda, megati kal kita nggit mengungkit-ungkit, mengungkit permasalahan yang semalam, minggu lalu, bahkan tahun lalu. Jadi, tempa-tempa la erkedungen permasalahan-permasalahan i bas kegeluhenta. Adi ikataken melibatkan Tuhan i bas kegeluhen perjabun, ertina si jadi utama i bas kegeluhen perjabunta e me Dibata. Mindo penampat i bas Tuhan nari, gelah kita ngasup ndalanken tanggung jawabta selaku Moria. Moria megati kal ikataken sebagai tiang doa. Masihkah kita menjadi tiang doa yang kokoh saat ini? Masihkah kita ini menjadi tiang doa yang menopang kehidupan keluarganta? E pe jadi penungkunen man banta, apalagi i tengah situasi pandemi corona i bas situasi si genduari enda. Perlu kal kepeken kita berserah nandangi Tuhan. Persoalen-persoalen si reh enda, ula kita mencari pelampiasan, pelampiasan si hasilna negatif ku bas kegeluhen perjabunta. Tapi datanglah kepada Tuhan, rehlah nandangi Tuhan. Pasti kita la pernah terhindar dari perselisihan, pasti kita la pernah terhindar arah pergumulan di tengah-tengah jabu. Mungkin adina isungkuni jabu lepas jabu, pernahkah ada satu jabu saja si la pernah rubati misalna, si la pernah lit perselisihan bas jabuna? Kita perlu mungkin belajar nandangi ia. Tapi perselisihan e situhuna adina kita melihat dari sisi yang positif, membuat kita semakin dewasa, jabunta semakin dewasa. Kata Dibata sekali enda mengingatkan kita betapa pentingnya menjaga kekudusan rumah tangga kita. Allah menginginkan rumah tangga kita kudus. Allah menginginkan diri kita kudus karena Allah adalah Allah yang kudus, Allah yang suci. E maka ula kal pelepas kuasa-kuasa si deban ngerontangi i tengah-tengah jabunta. Kita enggo ipasu-pasu. Artina i je, tangtangna pe perjabunta, kita enggo melibatken Tuhan i bas. Janah ula i bas ndalani kegeluhen perjabunta, perbahan buena persoalenta sitadingken Tuhan, tapi tetaplah rembak ras Tuhan, si erbahansa reh megegehna kegeluhen perjabunta. Yakinlah kam, maka ku lebe wari enda pe labo lit perjabun si la lit masalahna. Pasti tetap lit. Kegeluhen kalak si erkiniteken, rembak kal pe kita ras Tuhan, labo berarti kita tanpa masalah sama sekali. Tapi justru kita semakin kuat i bas ndalani kegeluhenta, kegeluhen perjabunta. Kekelengen kami, Moria si kelengi i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, tetaplah jalin komunikasi i tengah-tengah jabunta antara Mamre ras Moria. Tetaplah berikan kata-kata yang membangun, bukan kata-kata yang menjatuhkan. Tetaplah tebarkan aura positif si erbahansa meriah akap Mamrenta i rumah, apalagi situasi si genduari harus berada di rumah. Piga-piga waktu si enggo lewat, lit Mamre nurikensa maka enggo seh kal akapna latihna erkiteken pandemi enda harus i rumah 24 jam. Si erbahansa latih kal akapna, perbahan jumpa lalap ras Moriana. Lanai betah, erkiteken kai, sitik-sitik diprotes, sitik-sitik rubati ras si debanna. Tapi mari kita melihat dengan situasi yang berbeda, waktu enda sipakeken untuk quality time i tengah-tengah kegeluhenta. Bapa ras nande ngerana, berikan ajar nandangi anak-anak, menjalin komunikasi yang baik. Jenari ula lupa bahwa melibatkan Tuhan i tengah-tengah kegeluhen perjabunta, erbahan perjabunta reh gegehna. Tuhan si masu-masu kita, seh maka sidatken pasu-pasu si mbelin i tengah-tengah kegeluhen perjabunta, kai si isuraken kita ipeseh Tuhan, nambahi kemalemen ateta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, iberekenNdu kesempaten man kami ndalani kegeluhen kami selaku nande ras bapa, kegeluhen perjabun si ipercayaken Tuhan nandangi kami. Kami si enggo ndalani kegeluhen kami puluhan tahun, lit deba kami ndalani kegeluhen kami piga-piga tahun denga. Bahkan lit deba kami ndalani kegeluhen perjabun kami piga-piga bulan denga. Mindo kami gelah Tuhan tetap si ngerajai kegeluhen perjabun kami, si ngajari kami, gelahna banci min kegeluhen perjabun kami sentudu ras peratenNdu. Pengasup kami tetap njaga kebadian perjabun kami, aminna pe melala tantangen, rintangen, godaan si harus ihadapi kami. Tetap ilibatken kami Tuhan i bas kegeluhen perjabun kami, gelah alu bage Tuhan, jabu kami banci jadi contoh si mehuli nandangi sekelewet kami. SampatiNdu kerina Moria GBKP Runggun Perdagangan, gelah kami tetap ngasup menjadi tiang doa yang kokoh, gelah alu bage kami tetap ndatken damai sejahtera i bas kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, ertoto kami i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Enda me bahan PA Morianta i bas minggu enda. Pengarapen kami gelah banci silaksanaken i jabunta masing-masing. Kita sama-sama berdoa agar di waktu yang akan datang, semoga secepatnya kita bisa berkumpul kembali, ber-PA kembali, janah tetap kita saling mendoakan sada ras si debanna, gelah kita megegeh melewati pandemi enda. Tuhan si masu-masu kita. Shalom. Shalom.